Aqkaqyaq deuq yawqghaq navluf, laqkhaq tiq shaer ler dar kar beu. Aqgaf jawrkawv ni aqkaq caer-ir kar, tiqkhav daef ma laer ngar noeqtmq. Yawqgar navluf jawrluf-eu aqduimaf aqkaqzaq maernmr yawqghaq navluf-anr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan keuvni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr aryamq biflaf-awr, yawdaef bidaef keuvlaf-euq mirnae, khardaef-eu aryamq lafkhoer, dawq khar ngaeq nya-eu, khar tmr nya-eu aryamq lafkhoer, gardanr coeqni yawdaef daef kar-eu laer yawbae dawqcawq puq mawf mir-a. Yawbae ngae nan aqduimaf nuima gm kar-eu laer uqdzan-anr tafler-awr nae dzawgeuf ghae ma arlawr. Nuima gm kar-eu laer aer-eu uqdzan-anr tafler-awr nae sarkir kamq ghae-euq ma. Khoerlof durni iqnan jir tiqghaq lof nuima gm kar-eu laer tafler-awr nae sarkir par kamq mawf mir-a. Yawbae ngae nan aerkeuv ghae-euq, nuima yawr gm-eu tsawrjeuq khoerjeuq, aqyawfmaf tsawrjeuq yawkaq gm nga laer-aq, aqduimaf aqkaqzaq-anr aqyawfmaf arpoeq maqtaq. Ngar myavmawr dawrni, aqkaq dawq nar khoer ya aer mae laq? Manq dawq nar, myav miq taev teq ngar mawr yaf-euq ma lawr. Teumirnae aqduimaf aqkaqzaq deuq jir aqyawfmaf tsawrjeuq lof-aer nuima maqgm nar jaqnanq gar-ir mae laer ghaq bif mawf mya. Aqduimaf aqkaqzaq dzeur yaf aryamq lafkhoer yawbae ngae nan ngaq nae ngaeqghae lof-aer, Kalizaq armur yawqha naeq-aer maqtaf nar, nymrkaq taf-eu tsawrhaq tsawrhaq shirtaq-euq khawf maqlar-a lawr. Ngaq nae aer ghae-eu gar byan-eu deuq nawr-aq, tiqjeq maqngeur-a. Aerkhawf ni maqbyan ghawqmyani jawr-eu mirnae ngaeqkeuv jeq pyeuf ma. Dawqtawvluf-anr aerkeuv mawf-eu jir maqngeur. Aqduimaf aqkaqzaq ghawqmya ghaq heulof ghaeluf-eu mawr-eu mirnae nuima maqsar nya-a lawr. Awq, heu-aq ngar aqkaqzaq pyeuf-eu baqdanae yawqha-euq aqkaqzaq-anr ngaeqkeuv ma. Aqcawq tsawrjeuq-eu bae nga toq laer ngeur nar, aqcawq tsawrjeuq nuima gm nga laer toeqmaeq-eu ma. Aqdui jir aqcawq tsawrjeuq lof-aer nuima gm lawnmr-aq, pyeufler nga laer mawrlar-eu mirnae lawr. Ngaq-euq dawqpae aqbawr tiq bawr jawr-eu mae arlawq. Aqbawr khoerbawr nga toq laer ngeur nar, aqcawq tsawrjeuq naeq-aer guiqlanq shar-eu mae. Nuima yawr gm-eu tsawrjeuq khoerjeuq naeq-aer nuima guiqlanq shar-eu mae arlawq. Ngaq naeq-aer guiqlanq shar-eu aqkaqzaq deuq-anr jir aqyawf lavpyav-eu mae arlawq. Aqjox lavpyav nga ngeur nar, saqlaq teughaq naeq-aer guiqlanq shar nae aqjeq yadzaq-eu le laer, yaeqcir tiqcan-ir maqya dzaq gar laer, yaeqcir tiqcav-ir maqya dzaq gar laer, caerpyur tiqkawv jir maqya dzaq gar laer aer aer lavpyav-eu mae arlawq. Ngaq naeq-aer guiqlanq shar-eu deuq jir khoer par lavpyav-eu mae. Ngaq-anr jabu jadoer duidui-eu mae arlawq. Tiqjeq maqmr pyeuf nya laer aer lawr arlawq. Muiqtaef aqyawfmaf jabu jir tsaq mae ngar yawlaf-iq tiq ghaq beu-aer lof-aer, maqnya maqbymr ngar nya-awr bymr nae mr maqngeur nga. Pyurshuir jav nae mr maqngeur, tsawrganr anr nae mr maqngeur. Ngaq-anr jabu jadoer-eu ngaq-anr lavpyav-eu aqbawr khoerbawr-euq miqzaq shir-euq mae arlawq. Tiqnan keuvle nar, aqbawr khoerbawr-euq miqzaq shir-euq baqdanae, dawqdae gha naeq-aer ma arlawq. Ngaq-anr nmr-aq maqpar hawnar khoer-aq, aerkhawf ni yawqha tsawrjeuq mirnae, yawqha tsawrjeuq lafkhoer shir-euq baqdanae, dawqdae gha naeq-aer ma arlawq, lof naeq-aer ma. Khoernar, nyiq mir tiq mir keuvlar ngae, aqyawf guiqlanq sharluf-eu aqcawq tsawrjeuq saqlaq khoerghaq, aqyawfmaf-euq tsercaf-euq saqlaq khoerghaq, ngaq-anr bae kur mae arlawq. Aqyawfmaf-euq sarmarcir taqnar khoer aer nga arlawq. Aqkaq nar-aq, aqyawfmaf-euq Kalizaq, aqyawfmaf-euq aqterndar, shir-euq gar guiqlanq dawqmaeq le laer kur mae arlawq. Ngaq bae saqlaq ghaq, saqlaq ghaq guiqlanq dawqmaeq le laer kur-eu mirnae, tiq ghaq Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw-awr, nyiq ghaq saqlaq khoerghaq myavpyawq-anr haw nae ngar guiqlanq dawqmaeq-ir ma arlawq. Marmar nar ngar guiqlanq dawqmaeq-eu tersar jir maqpar gaq nanr khoer-aq, aqbawr khoerbawr-aq lawr. Khoernar, ngar guiqlanq dawqmaeq nar-aq, aqyawfmaf-euq Kalizaq armur-anr jawr-eu dawqtawvluf oe uiq-awr nae guiqlanq shar le-euq mae arlawq. Guiqlanq shar ghaq nar, aqyawfmaf guiqlanq shar-eu aqcawq tsawrjeuq armur khoermur-aq, Tiq ghaq jir maqdzer ni guiqlanq shar ghaq nar of-ir jir maeq sav laer tsawrhaq shir ghaq maqlof-a. Ngar lawnmr-aq, naqliq 11 laf jeq-aer ngae keuv lof naeq-aer nae ghofler shaw-euq ma. Ngar jir-a lawr. Yawqha-euq tsawrhaq khawf maqngeur mirnae, yawqha kaq khawf, yawqha-anr bi tiq ghaq khawf ngeur laer ngae mir-aer heu-aq ngaq ghaq baqduq nga nae maqlof byannaeq-a lawr, maqyuf byannaeq-a. 11 laf teu maqjeq-aer nar ghofler-euq ma. Aerkeuv mawf-eu-aq ngar aqcawq yawdoer jaluf maqngeur. Aqcawq yawmuiq jir jaluf maqngeur. Aqduimaf aqkaqzaq ghaq huiqluf-eu aqcawq tsawrjeuq khoerdeuq, aqduimaf aqkaq shirlar ngae maqlof naeqlaf. Aqduimaf-anr bae arpoeq maqtaq aqyawfmaf. Aqyawfmaf-euq Kalizaq armur bae, aqyawfmaf tsawrjeuq nae baetaq-euq Kalizaq armur-anr aqduimaf ur-ir nar, laqkhaq caer-eu taefmae, tsawrhaq myaq nga laer laqkhaq caer-eu taefmae. Aqduimaf tsawrhaq shir ngae, tsawrshir jir maqlof naeqlaf aqcawq tsawrjeuq-aq. Heu-aq ngaq nae mawr yaf-euq de. Ngaq nae mawr yaf-euq byacaevni aer ma heu, dawrcoeni. Heu-aq aqcawq tsawrjeuq-aq nuima gm mae laer jaceuq luf ma. Yawqha tsawrjeuq-anr noeqteq nae ngaeq nmr maqngeur. Aqduimaf-euq tsawrjeuq deuq-aq, aqcawq tsawrjeuq-anr nuima huiq ghawqmya jawr nga laer. Aqdui nuima huiqluf-eu aqcawq tsawrjeuq khoerdeuq-aq, aqduimaf-anr arpoeq taq-eu maqngeur nga laer. Aqduimaf nae arpoeq taq-euq aqcawq tsawrjeuq khoerdeuq-aq, aqdui kanr tsawrhaq shirlar ngae khawf uqcif maqlof naeq nga laer hawmawr-euq mirnae aer-eu keuvle. Khoertaef maqngeur-a de. Ngaq naeq-aer gar mrcawq tiq ghaq-euq, saqlaq tiq ghaq-euq aqma tawv shir-euq mae arlawq. Dzeur yaf-euq myanr maqghae. Heu lawnmr-aq, cawq saqlaq khoerghaq, ardov saqlaq khoerghaq gaqluf nar khawf, iqbax sar pyaeq ma, tanqsar ma. Ardov saqlaq tiq ghaq-euq aqma shir-euq mae arlawq. Kalizaq armur murma lafkhoer ur mae yawf. Kalizaq armur murma lafkhoer ur-eu heu aqyawf aqma nga toq laer ngeur nar, aryamq tsaqlar-euq mirnae shir-euq mae arlawq. Armur khoer mur lafkhoer aqkaq heumyav yawq keuq mae arlawq. Khoernar, saqlaq khoerghaq-euq aqma shirtaq-euq uqcif ghae maqlof naeq-a. Oe-awr nae nyiq ghaq smr ghaq oe-awr nae guiqlanq sharnaeq nar tav-aer caev ghovshaw uqcif maqlof naeq-a. Aqpiq tsawrmawq shirtaq-euq ngaq naeq-aer nar ghawqmanr kaq-euq mae arlawq. Dzeur-awr nae taef-aer ngaq-anr noeqkhof lar-eu mir-a. Teulof-aer ghae-eu laer siqnya lawnmr-aq, ngar uqcif yuf naeq-aer ma or-e laer nuima lafkhoer noeqnoeq-aer nuima maqmuiq ni jawr-euq ma. Aqyawfmaf armur lafkhoer aqkaq heumyav yawq keuq-eu mae. Aerkhawf, nuima keuv duidui-eu yaqmiq aqbur nyiq ghaq lofnaeq le maeq laer aer-eu mae arlawq. Ghawqshar shaq-aer mya, aqduimaf aqkaqyaq heu-aq, ngaq-euq kaqsar caer arlawq. Ngaq-anr bae nuima maqmuiq-eu garkawv ja-eu jeq pyeuf ma. Yawqha aqkaqzaq-anr haw nae aqkaqzaq deuq jir byan-eu kuf-eu myav jawr taef-a. Dawqtawvluf-anr ngar aer maqngeur, heulof-aer ghae jawr nga laer aer le. Arlawq, khoernar, saqlaq khoerghaq-euq aqma-euq lawqbymr jir Kalizaq armur ghae nae maqduq naeq-a aqyawfmaf. Kalizaq armur huiq huiq gar jawr-eu de. Lawqbymr tiq hmq duqnaeq paq-aer ghae-eu mae arlawq. Aqjox ghae deuq nae duqnaeq nga laer ngeur nar, daqnaq lo tae tae-aer mirtsaq tawq ja-eu, haqlo tawq ja-eu, kharshuif tawq ja-eu, maquq tawq ja-eu khoerdeuq nae gha uiq nae duqnaeq mae arlawq. Lawqbymr jir arlo khoerdeuq-anr bae guiqlanq huiqlar mae jircoer-a arlawq. Kalizaq armur lafkhoer jawrgar nae lawqbymr ghae maqduq naeq-eu mae arlawq. Sharnoeq-awr sher nyir deuq. Aqcawq tsawrjeuq nga taq laer ngeur nar, aqyawfmaf gm taef-a. Aqduimaf tsawrjeuq-anr arpoeq maqtaq. Teumirnae iqnan gaq-euq nyir deuq-anr ngaq-anr heulof-aer jamawr mawf nya. Aqduimaf aqkaqyaq jir aqcawq tsawrjeuq, yawqha tsawrjeuq ha nuima gm lof-aer gm lawnmr-aq aqjeq hawq pyeufler nga or-e laer heu hmq binoeq mawr mawf nya. Tiqpov tiqnav ghawqshar shaq-aer ghae mya arlawq. Aqduimaf aqkaq tsawrjeuq aqcawq ghae banq gar haw haw-aer, aqcawq tsawrjeuq ghae banq gar haw haw-aer, nuima ghawqmya cawv cawv-aer guiqlanq sharluf ma arlawq. Yawqha-euq tsawrjeuq-anr ngaeqdoer-eu, yawqha tsawrjeuq-anr lavpyav-eu, yawqha tsawrjeuq-anr jabu-eu, yawqha tsawrjeuq-anr noeqteq-eu, yawqha tsawrjeuq-anr lavshaq-eu laejae ghaq aqduimaf aqkaq taef mae. Aqcawq lof-aer sanqbof jawrgor-awr nae ngaeq-aer tmr nmr maqngeur. Aerkhawf ni ngaq-euq myavnuiv-anr mawrlar-eu, ngaq-euq myavnuiv-anr yatanq puq-eu baqdanae, ngaq-anr aqyuif nyir deuq-anr maqja mawr-aer maqjawr coer nya laer, garkawv heu-anr ja mawr-eu jeq pyeuf ma. Dzeuryaq arnan aryaq lafkhoer sarkir kaq yaf ma arlawq. Yeqlaqmir yawhuiq tif yawyaq ngaq-anr bae, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf aqkaq-anr jir tserdov taq-euq mae. Aqduimaf aqkaq-anr jir aqma uqma lafkhoer maqdzeuq le mirnav-aer, maqcaev le mirnav-aer Miqyaer siqnya-eu mae. Aqduimaf aqkaq-anr jir aqma uqma lafkhoer nae maqdaef dov le mirnav-aer Miqyaer nae tserdov-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawf nae tserdov-eu tsawrhaq aqyawf bipyeuf-eu mawf-eu lof-aer pyeuf gar geufmawf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawf nae tserdov-eu tsawrhaq deuq nuima gm gar geufmawf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawf nae tserdov-eu tsawrhaq deuq tiq ghaq tirghaq nuima gm gm-aer tiq ghaq tirghaq gaq gaq-aer daef gar geufmawf-eu mae. Yawqha tsawrjeuq-anr yawqha nanhawr shir shir-aer, yawqha tsawrjeuq-anr yawqha ghaq bif bif-aer, yawqha tsawrjeuq-anr yawqha daeqtov daeqtov-aer, yawqha tsawrjeuq-anr yawqha ciqgor ciqgor-aer daef gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Nuima gm gar Miqyaer geufmawf-eu mae. Jaceuq sanqbof 133 yawzaq 1 nae 3 lafkhoer boftaq-euq yawbae nan gui maeq ma arlawq. Aqyuif nyir deuq nuima gmr nae uiqler-eu arnavni muiq-eu nga laer, arnavni shawr-eu nga laer aer-eu garkawv boftaq-euq mae. Khoerlof-aer uiqler-eu tsawrhaq deuq jawrgar Heqlaqmoq gawqjawq-anr gaq-eu ngaer lof-aer durni, Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bif-eu mae laer boftaq mae arlawq. Aqmeq. Tormar-iq aqduimaf jir aqduimaf aqkaq tsawrjeuq deuq nuima gmr nar Sanqpaq Miqyaer guiqlanq biflaf mae laer dawq heudawq binoeq taq mawf mir-a. Aqduimaf yawdaef daef lafkhoer mirtsaq khoertav ghawqmyanrni miqya daef-a. Tiqghae tiqyamq yadaef taef-a. Tiqghae tiqyamq daef-eu lafkhoer yawqha tsawrjeuq-anr jir arpoeq taq kar-eu. Miqyaer nae tserdov-eu tsawrhaq ngeur nar, Miqyaer-euq zaq ngeur nar, yawqha-euq tsawrjeuq-aq yawqha-anr dar-eu mae. Teumirnae iqnan sarkir kaq-aer-euq garkawv-anr tafler-awr, aqyuif nyir tiqghaq nav-anr lafnoer toeq-aer nae ngaeqdoer aer doer mawf-eu nuima nae ngaeq-euq maqngeur. Yawqha-euq tsawrjeuq-anr gaq-eu baqdanae ngaq nae yamawr-euq mirnae ghawqshar shaq-aer mya laer aer-eu nuima heu hmq ngaq lafkhoer anr-eu baqdanae aqyuif nyir deuq-anr jamawr-eu jeq pyeuf ma. Aqdui-euq maeqshi, nawq-euq maeqshi, ngaq-euq maeqshi, heulof-aer Aqkaqyaq deuq yatanq puq nar, jamaeq-eu, jamawr naeq-eu, janoeq jadur-eu arnyaf-euq gar mae de nyir deuq-or. Teumirnae iqnan sarkir kaq ghae-euq maqaer, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae ja keuv ghae-euq maqaer, yagaq yawqghaq navluf gharduq gardanr maqtsoeq khawf, tiqdeuq nav gharduq gardanr tsoeq taef-a laer jan ma. Iqnan sarkir kaq-eu garkawv heugar naq ma. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.